Bisi kolok romai kokborok ni bagi Roman script sanai kholabo ongkhori phalaimani choba khlai phaimani khorang sokrami phaimani tiprasa rungsngnai jik khobi juda juda rungsrung motha tei hoda hamkani samung tangnai rok tini bo haino tini February Chibri salmari cha salo Tripura hasi kitingei kreng amchayo kokborok ni bagi nango Roman script o sanmungo laharo ongkhor lakya Agartala bo haino astobo thugno khla biskani laharo khorang sokromui juda juda rungsrung motha TSF United Movement for Kokborok Civil Society kholabo ongkhori kokborok ni bagi Roman script sanai tongmani mangpli kasawai faikya dipor kiring satung manjak lai laharo ongkhor lakya tong kusang ni bisingtei Obhai khlai kokborok ni bagi Roman script sanai tongmani jorawase hasini mantri okra Professor Dr. Manik Saha srai sausi Rwkha kokborok ni bagi Roman script engla boshaka Bisi kolok romai kokborok ni bagi Roman script sanai phaimani borok maya shiwo sidedino kusugo tongnai leaderok lama koroi tono khuyok ksaroi tono sentimental khlai khadunok ruwoi tono obo haikeno kusugo tongnai leaderok borokno lama koroi tono hone shaka hasini mantri okra Professor Dr. Manik Saha इन लोगों को बहुत बढ़िया से मालूम है इनके पास इशू नहीं है ये जानते हैं स्क्रिप्ट होगा नहीं लेकिन इसको किसी तरह सेंटिमेंटली कैसे जिंदा रखा जाए इसीलिए ये सब कर रहे हैं मैं अभी भी बोलूँगा खास करके जो युवा है इन लोगों को बोलूँगा आप ये सब में मत फंसो क्योंकि ये आपका जो लीडर्स ऊपर में है ये जानबूझकर आपको फंसा रहा है Irignai naithok irignai hamjangai rongni bagai naithok tei quality kaham irignai tabuk hatiwo belei rang klaibaino manthugui tongo manthogo yak bai takja irignai chamuthu irisa kanboro manthogo ketal jorani machine bai takja naithok bumulni palini irignai tiprasa hukumu mari rangtang surang Chandrahar wakhum toya kharu joto manthogo haike lirita tongsidi tabung nokrungdi kanrubai te kanborok phalnokbai oro wholesale te khusra rignai risabo phaljago manthogo jerok rignai bania khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale tlangai bania bo khlai manai haike lirita tongsidi krungdi nikuma Agartala North Banmalipur near Young's Corner Club West Tripura Mobile number 9862821223 tekisa kokdu number 87878315552 oblique 825891971 oblique 8119938 548